Okay. Dumb bitch. No, no, no. Oh my god, ang duha pa, Jude. Yawa. Uli, magunsaman mo dira, be. Hoy, magunsaman mo. Okay, so hello everyone. Yeah. Today we're playing to Granny Chapter 2. Yeah, but before that, sorry because I'm not uploading right now. And today I'm recording right now because suggest na mag-record na ko for today's video. Let's play to Chapter 2 Granny. Again, let's play and go laban. Okay, let's go. I'm loading now. Yes. Are you crazy dumb bitch? Sunod ay guys mag-challenge di ay ko. Like sa kuan opinion like myself ra. Yeah, self-ragikan. Like me. Hey, like me. Bayot like me daw. Okay, let's go over here. Okay. Can nobody some put this item like this? Okay, let's go. By the way, I'm skipping right now sa kuan. Murag sa door gulo ko mag-escape. Like, yes. Murag sa door ko dali maka-escape, guys. Okay. Di mo na ako need ng kuan de. Hello, Grandpa. Are you okay, bitch? Bitch. Ma! Okay, close the door, of course. Oh my god, bitch. Oh my god. Where's the fucking gun? Asa tong pusil? Asa tong pusil, oy? Mga baho na bang baba. Amo kung ipanghanin nyo, mandiri kakuan. Katugong pusil. Katong kirig-kirig, god kato. Okay, hello. Kuyog now. Si Granny. Wah! Daginday. So guys, di ko dali mag-chagit-chagit ang balay kay. You know? Kaya nga ako mag-chagit-chagit ko diri langasan. Patay kong mama yawa. Hey girl. Girl, are you okay, girl? Girl, bitch. Ah! Yawa, gisabutang ko minaday. Na, gran pa. Ataw ni dira na. Ako diri. Sabutang ko sa day. Maayos sila. Sige, Rabi. Akit daw ko. Mga naugsunog. Puri gapa. Gipang diabetes mo, no? Pinang ko sa Granny ka. Diabetes na day. Ranggi. Yawa. Tagak pa yung paintings. Last views. Yawaan ni. Si Granny. Oh my god. Naglag akong cellphone ato. Okay. Dumb bitch. No, no, no. Oh my god. Ang duha pa, Jude. Yawa. Uli, magunsaman mo dira, be. Hoy, magunsaman mo. Yawa. Granny, sunod bitaw dito, Granny. Yawa ka, Granny. Nood lang, yawa juga. Bitch. Trap. Kalibang dirag tae, day. Libag tae ba? Loh, si Granny ba kay ikal kay day? Musurod din siya kay Grandpa day, muna ba gwapa yaks? Narabag, bati rabag nawong marak sunugan. Char. Late reaction. Oh my god, my phone is very buggy.
Oh, good. Face of fainting. Weapon. Ooh. I got the weapon, K. I got the weapon, K, bitch. Handa kayo sa akin, bitch. Ayan. Bitch, lumapit ka dito, bitch. Isa-isa lang, bitch. Para, oh. Bogs, barag. Sige. Para, oh. Bogs, lupad siya, day, uy. Get ready sing nong, day. Oh my god. It's the fucking convoy. Ano siya ibuo ba? Kailangan mo ito siya. Let's go. Bitch. Damn, bitch. Grover. Woo! Grover. Oh my god. Nice one. I put the Grover over here. Chares. Okay. Drop. Of course. Machikaw na ito, diribi. Hello? Oh my god. Nice one talaga. Handwheel. Like, fucker. Handwheel. Fucker, handwheel. Fucking handwheel. Fucking handwheel. Like, what the fucking handwheel. Okay, so nakabuo na kong isa, guys. Where's the fucking handwheel? Crowbar. Paano crowbar natin, guys? Of course. Lead kayo siya. Dayo, diri-day. Nag-record ko. I'm recording now. Yes. Sikat, oh. Gasolina. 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 Wrench. Okay. Before that, kailangan ng wrench. Sigurado na buhay na gulot to. Okay. Magdali taday. Si Grandpa ba? Nadali na. Tag-anon. Hello, bitch. Are you here? Okay. Able. Cutting pliers. Nice one. Good kayo mo tanan. Good kayo mo tanan, guys. Uy! Pasikat ka? May gamay, magurok ka, buhanga ka. Char. Granny, are you kidding me? Granny! Are you kidding me? Kidding me? What the fucking kidding me? Okay. Nobody come here. Nobody, nube. Sige, don't all be. Karon ka magyawa o madinibala. It's so gas. Sige. Karon ka makita grane kay isog mga kagbatikulon. Sige, pakita ka nako. Isog kag batikulon. Sige, imong apo betong batikulon. My dear apo, lumapit ka dito. May surprise ako sa iyo. Surprise. Toys lock. Ay, my gosh. Granny bitch. Hindi nako diri dai. Come here. Bogs barag. Hida jud siya yung lami. Di ba? Lamian siya dai. Tingnan ang lamian jud siya. Put the one booty. Parang tayo. Bogs ta tikaab. Mura siya lamok na labay dai. Sabi dero yaks mapalir siya ka. Mo yung buang ka. Sa need na ako, guys. Ay, gaga. Dito bata ka healing errands. Okay? Saka. My god, saka. Handwheel na dandiri ay. Tag anon, di ba? Handwheel. I'm so pro. Yes, galing jud ko. Pangina mo. Wait lang. Okay, so. Shut up. Ano si? Bakit ka dito? Hahabol-habol ka sa akin? My gosh. Oh guys, so sorry for supposes that like that. Kaya di na ako magsaba-saba. Sorry, di na ako magsaba-saba like that. Tingnan na guys. Gabihin ko diri guys. Magsaba-saba ko guys. Na mag-remay litik mo guys. Ano sa pa need? Padlock key. Ay okay, padlock key na lang. Siyang apo guro to wait lang. Kasi yung apo ba ang padlock key? My god, wait lang B. Ay nabu. Let's see. Let's see Junior.
Okay, let's go. Slay. Okay, din ang range. Kuhaan na itong range. Oh my God. Range tayong day. Gustong range, di ba? Nalimton ako na akong range. Where's the fucking range? Araw. Okay. Over here. Pati siya kang apo be. Let's see kang apo ka. Ew, yak ko si apo yaks. Ew, yaks. Sumba lang tong chicken nuggets of kuan. Chicken nuggets. Kung tawag niya ka chicken nuggets, di ba? Yung ulo ka murag chicken nuggets na pa yung ulo murag ka. Yung ulo day kay murag unsa na? Ginawa ko board yung ulo day murag lash man ni. Die. Oh my God, bayot ba? Bitch, literally bitch. Come here, bitch. Boosh. Kuyapan laging anak niya. Tuara na kuyapan. Oh, not me that. Ew, supposes. Jawa si Granny. Ole, namulay ang kiki kay bangko. Oh my God, Shudi mamurikat. Pahinayan na be. Hinayan na. My God, siguro na soko siya dahil kung gipatay ang apo dahil ginoo ko. Sorry guys. Tanong niya kasi tirang. Yeah, si tirang yung ditanaw. Palwaday. Okay, let's go. Literally bugo. Ubutang na ganig trap di pa jud kaigo. Ginoo ko grani pagkabugo na maginimo day. Sige. Karon ni gawas akong katag Jawa. Sigram pa to. Let's see. Nitugulong diring baw kiki day. Sige, literally camper. Surprise, di ba? Kita siya ginoo ay. Ay, santanas di ay. Giatay. Sige. Sunod day, sunod. Sunod bag. Anong gusto na ko day? Mosunod jud day. Manong ganahan ako day ka mosunod ba? Sige. Surprise, di ba? Surprise na sud siya. Sabi diri bigaw. Kabaho ni makiki day sa tinuod lang Ginoo ko Lord. Okay, I know the fucking range. Ay. I know the fucking padlaki. Yes. I know the fucking padlaki. Padlaki. Shares. Padlaki. Bayet. Padlaki daw day. Trabuks ni chini camper. Okay. Kuha bayat. Okay. Okay. Kauwi ba ani una pa siya pa. Langay-langay ba? Let's see kayo. Okay, let's go. Put this. Okay, let's go. Kaya makaya man siya. By the way, yawa. Ay lagi lag ba? Lag. Lagot ba kung nang lag day? As in. Oh my God. Safety lagi ni day. Huh? Kasabot sa game as in like super. I not get the game. My gosh. Let's play camper. It's baba ginoo ko. Mangisbo. Sure. Chickless. Oh my God. Before that, Granny Beatrice. Where's the fucking palaki? Lubugo. Ginoo ko. Di ba? Okay, before tayo matakas, anong game niya? Before tayo matakas ng Granny niya, pa-party-party yun ita. Go. Magpa-party-party yun ito, guys. Yes. Party-party na itabi. Backstabber ka, ha? Tigulangan mo. Worst fucking tigulang. Sige, let's go. Let's go to party-party now. Let's see ka. Sapot ka rin mong ganiya, ha? Let's see ka. Tigulangan ka. Come here, bitch.
Isag pa kong granny day. Lami na ba? Ginoo ko, where's the fucking gun? Lapit kang dito. Sige, doon. Lo. Asa itong pusil day? Nato diri? Wala man. Para oh. Box! Yawa! Noon sa. Ginoo ko, butalok manday ko di ay. Okay. Let's go, girl. Yatay ka, day. Let chili, no. Kirig-kirig siya, yung mara siya gibako. Sige, ara, laban-laban. Pag taiji mo, day. Pag jurjur mo. Agay. Ayaw ko jurjura ka, dili man akong bana ni mo. Diba? Damn bitch. Chupa. Ay, hala. Uy, ayo, dira, uy, kay iba. Lami kay na parauhon. Disturb na, kalamoy siya bala. Uy, asang bala, uy. Oh my god, lamoy niyang bala. Tamiyad ako na ba eh. Magkakatugon ako, guys. Like as in, alas 10 na. Disturb. Okay, let's go. Ay, bugo. Okay, asan ang padaki? Oh my god, di siya. Di ako ang padaki? Oh my god. Hello? Girl? Hello, no. Bawal na. Oh my god. Oh my god, padaki. Wala, oh my gosh. Wala, no. Di na maayo. Wala. Kuyawa. Ayun. Kuyawa. Di rapat. Wala, uy, naunsa man yun, uy. Guys, parang di ko na naka-escape. Ay, yawa kayo niya. Ay, ara. Yes! Ay, buang. Na. Lord. Yes. Yawa. Okay. Yes! Oh my god, yes. I'm so smart. Ay, bye. Mwah. Oh my god. Supposes. Dugaya, uy. Hi there. Okay, so nakatakas na ko, guys. Yes. Nakatakas na ko. Daning balay ni Granny na baho. Daan. Yes. Guys, pag-suggest naman din akong sa akong next dulaon. Like ang Granny. Or, ay, Schoolboy Runaway na lang kaya akong dulaon sa diba? Okay, so I hope you guys enjoyed this video. Make sure to click the button and subscribe. And see you all in the next videos. Pag-suggest mo din ako sa kong dulaon. Bye guys. Love you.